Dumelang bagolo. Ano na ako? Ako talaga nanto because hegi ako token. Hegi ako nanto. Nanto interesi. Papa kamash. Raisi kamash. Hegi feta. Ke tshameka le bogolo. Bogoloi nanto a mo fa bandage. Gola tima nanto a smile ko yene. Gola smile be. Ha mo sa batlile re tshameka ka botlhe. O file le ka lerato le bogosi. Re tshameka ka botlhe. Nanto a re fa chocolate.